Ah, è vero, non ho cambiato modalità, sono un genio La dovevo cambiare Prendiamo Charlie Eh, buona Eh, questi col pompa giocano, eh Sono un po' pezzi di merda Hanno preso Alpha, il cantante No, il c'è chi non serve un cazzo Il domino, il secondo è andato Eccola Eh, non si capisce un cazzo, abbiamo preso B, dai Bella lì Vabbè, ma questi No, questi stanno spawn trappando, questi No, no, contesa Eh sì, ci ci volevano prendere Vabbè Bella Uno, sei Mi oddio, le spawn kill Bella Eh, ma te però, che palla Bella Tanto so che stai là dietro, esci No Modo attacchi, arca Stordito il nemico qua dentro? No Sta subì Vabbè, regà Ma Carne da macello, cioè Orca puttana Si capisce un cazzo Vabbè, la gente poi Vabbè, ma la gente non sa giocare a dominio Amore Eh, vabbè, la maschera del cazzo La maschera è M90 No Codo Che No Vedo niente Non capisco niente Non capisco Non si capisce Una ceppa di minchia T'ho visto T'ho visto Esci, t'ho visto No, non l'ho ucciso Magari Metto Metto a squadra classica Madonna E' proprio a scopore nostra Bella No Dodo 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 Fanculo Passavo per prendere C'è una torretta verso B No Eh, c'è pure uno che mi sta inculando Non mi sta piacendo So B Dai, ho preso B Eh, son morto Ma questo di cazzo L'aveva visto Julio E che palle Muori 50 anni Pusha su B Pusha su B Un 7,62 Che non trova Passa una macchina Va benissimo Eh, vabbè Abbiamo perso I primi tre Cioè Fedex Alexia Io Abbiamo fatto tutti 50 kill Abbiamo fatto Porco giù F- Vabbè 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 E änd vraag Vabbè Vabbè Alla Cadre